Rimchaksoa sakantikon ia A·we channel-ona. Ripengrang, ia video-ba an·ching Sri Lanka a·songo protest ka·giparangni dakam dakdoako uamangni tamasako niangtaina. Mijaloba anga uamangni dakam dakdoarangko tamasa dakarangko upload ka·ataha, saobarang nikkujagenchimode anga ua video-ni link-koba ia video-ni description-o on·atenga, re·ange nina man·gen. An·ching sakantian ma·sia da·o Sri Lanka a·songo namen economic crisis ong·enga. Uamang kangal cha·asianiko chagrongna nangenga. Uni gimin uamang an·tangtangni dilgiparangko namnikjae kamoniko resign ka·china dabie protest ka·anirangko dakenga. Aro protest ka·anirangara salsa batbat batroroangengaha. Indegen re·anggipa Sonibar salode ia Presidential Palace-kon, chong·motan President-ni dongchakram biapkon uamang napdraha. Da·o pil·sa gitara uamangni kamna su ong·chakja, uamangnaba ka·sachaka, pil·sa gita ka·dingnaba sika, maiba dake chanchiatora uamangni kamrangba ong·angpilja gita dake nikangpila. Maina ia Presidential Palace-ko napen uamang President-ni dongchakram nokdringchin tuchakramrango, cha·chakramrango, auchakramrango, aro una agreba gym, swimming pool, iarango uamang ka·dinge wakreke an·senge roanirangkoba nikna man·pilenga. Aro da·ode ia Prime Minister-ni dongchakramchiba bisong napaha aro Prime Minister-ni nokkoba mitamkode so·aha. Indegen da·ode Prime Minister-ni dongchakramo uamang camping ka·pilenga, song·e rite cha·e ropilenga, an·senggiparang an·sengenga, kerom kal·e somai re·atgiparang re·atenga, sofa-rango tusie, palangrango tusie an·senge rogiparangkoba nikna man·enga. Ian dake dakanirang uamangni kamrangara mitam maibake chanchiatode ong·angpilja. Pil·sa gitara uamangna ka·sachaka aro uamangni kamrangna ka·dingnaba sika. Ia dakgipa obostarang da·o Sri Lanka a·songo ian economic crisis ong·ani a·sel chagrongna nangtokenga. Uamangde protest ka·giparang re·jojo, cha·jojo, jeo maiko man·a, jeo maiko nika ukon cha·jojoaengjok, re·jojoaengjok, aro ramarango protest ka·arangonin uamang noktangtangchide re·angan dongpiljaengjok. Uandegen da·o ia President-ni dongchakramchi nape uamang je donga dongja gimikkon babilsirangnikoba sandi kolame cha·jok, palangrangoba tue nitokengjok, gym-rangkoba kal·e rotokengjok, ian dake dakanirangko da·o nikna man·enga. Da·o mikkangchi mai ong·gen, Indiaba man·a dipet Sri Lanka a·songna dakchakatnade jotton ka·enga. Maina India Sri Lankani sepango batsranggipa songsul noksul ong·ani gimin uamangna dakchakaniko on·atna miksonganiba donga. Ian ia video-ni mingsa kobor. Ge·gipin video-o an·ching minggipin koborrangko knangskana.